Say hi! Hi! Happy Easter! Say Happy Easter! Happy Easter! Gahap, say Happy Easter! Hoy, mag-Easter egg hunt Gab, tayo ko? mamaya. O, nandito ka man. Mag-hello ka. Ay, wala. Marunong ba yan? Ganaan mo sila. Gabi, say Happy I don't run here. Tanawa din na bimuta. Maas ba? Tanawa na din na lolo ko. May naman Sige, Pe. Sunod ka lang kay Pepe. Ano action ni Pepe, ha? Picture head back down. O sige. Ano yun? Sige. Masuot ka muna. Kailan mo siya? Okay. Okay. Ang may pinakamagandang sayaw. Merong prize. May prize. May prize. You see the gold coins, oh? Mamaya na. Wala, later ha. Later na. Mag-dance muna. Dance muna tayo, ha? Sige. Sige, charge dito. Please do. Sige. Anong sauce mo dyan? Yung ano, yung parang Ziggy Marley mo or David Marley mo. Ano yung bahagoy? Hindi ba yung baka mga Yung Justin Timberlake. In a sexy bag. What? Yun. Hello, Okay. pa to sila. Okay. Okay, Sam. Sali dito, Sam. Sali dito. Sam. Pasok dito. Okay. Go, Sam. Be the leader. Sige na, ate. Magaling ka ba sa'yo? First mamiling. Kasi na, kaya magsunod ako na bata. O sige. Go, the rock stars. The rockstar bunnies. Hindi ka ba siya naman eh. Kaya, ayun sa mga. Okay. Sige. Wow. O sige, manalo ka. Meron ano na. Sige. Okay. Okay. Ang makafollow kay Pepe. Go. Look on. Si Ate Pepe. Go, Ate Pepe. Go, Ate Pepe. O sige, mag-start muna tayo. Sa Violet Bunny. Sa ilang baliktad naman. Magaya ka din, Sige, ganyan. Gab. Gab. Okay. Mauna. O, dali na. Dance na. Okay. Mauna.